السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Langsung saos Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu adhâbu, "من دخل القبر بلا زاد فكأنما ركب البحر بلا سفينة." Sapa orèng sè maso' ka kobhurân, bila zadin, tanpa membawa bekal, ta' ngèbâ sango. Faka'annama rakibal bahra, maka padâ bân nompa', maka padâ bân nompa' atabâ pa'-nompa' neng è saghârâ, bila safinatin, tanpa perahu. Dhâddhi, mon orèng panèka odi' matè ghu'-lagghu' ta' nyambi sango, padâ bân orèng nompa' atabâ ajhâlân neng è laotan tanpa kapal, tanpa perahu, maka orèng panèka bhâkal tasellem ka dâlem tasè'. Kaulâ sampèyan sapanèka jhughân matè tanpa bekal, matè tanpa sango, bhâkal tasellem ka dâlem bhumè sedalam-dalamnya. Dhing la tasellem ka dâlem bhumè yang tidak ada tujuan, tadâ' tempat, maka kaulâ bân panjhennengngan panèka, mon jhâ' saèngan neng di dalam laut, bhâkal dicabik-cabik oleh ikan hiu, akan dimakan, ètal-ontallaghi bân jhuko'-jhuko' sè ganas bâdâ neng è dâlem laotan ka'dinto. Juga demikian, kaulâ bân panjhennengngan matè tanpa bekal maso' ka dâlem kobhurân sè ta' andi' sango, maka bhâkal dicabik-cabik, ètal-ontallaghi, dâ'-èdâ' èamok bân malaèkat Mungkar bi' Nakir. Sango ponapa sè bisa masalamet ka abâ'? Kodhu belajar dâri tello' tingkatan kadâ'. Sèttong, abâ' panèka kodhu bâdâ neng aghâma Islam. Samarèna maso' aghâma Islam, jhâ' neng-enneng neng Islam. Belajar lagi meningkatkan lebih tinggi polè. Belajar polè, matèngghi polè, tingkattaghi polè. Mon karo ghun ghân Islam abâ', maka abâ' panèka bhâkal èokom ghi' è barzah, bhâkal èokom ghi' neng akhèrat. Napa buktèna, para tarètan? Ta' sakonè' malèng sè maso' ka okoman KTP-na, parampok, penjudi, pemabuk, sè kennèng polisi èokom KTP-na, pelaku pelecehan seksual. Ya, ècongngo' KTP-na Islam. Tokang tabângnga sepèda. Kolektor, roh. Ya, roh ganas, roh. Ta' nèng bâdâ sepèda tellat setoran, roh. Ya, èojâ ka man-dhâmman, coba, roh. Ya, KTP-na Islam. Arowa toyulla Cèna, roh. Kolektor, roh, toyulla Cèna. Ya, kennèng ator Cèna, sè èojâ bhângsana di, sè èko'-tako'è bhângsana di, sè èrampas sepèdana bhângsana di, dhibi'. Arowa KTP-na Islam. Rèng binè' sè neng Yeril. KTP-na, bhender. Islam kabbhi, tadâ' Cèna neng Yeril, tadâ'. Rèng Arab. Apa mon rèng Arab? Bhâsana mon ngolok rèng Arab rèya Syarifa. Èpapandhâ' bân rèng Arab Ipa. Dhâddhi Ipa orèng Arab tadâ' neng Yeril, adâ'. Sè bâdâ KTP-na sè Islam. Ya, tokang tipu KTP-na Islam. Dhâghâng sapè sè carpak, roh. KTP-na Islam. Islam bilâ mon pèra' ghun ghân Islam abâ', abâ' ghi' èokom bân Allah Ta'ala karna ghi' ta' samporna. Mon ghân Islam saja, bhâjângnga tidak akan terjaga. Bhâjângnga bhâkal bhâjâng la'-colla' bân bhâjâng ta' khoso' mon pèra' ghun ghân Islam. Pasana èngghi sanèka jhughân, pasa ketika tako' mon apolong bân eppa' embu', tako' mon apolong bân binè, tako' apolong bân ana' todus. Mon karo ghun ghân Islam. Tingkatkan kita, karna ghi' bâdâ jhâlân tingkat tello' dâ' attas, èngghi ponèka iman, takwa dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bilâ la Islam ètingkattaghi polè menuju kaimanan, bilâ la Islam èsamporna'aghi dâ' ka kaimanan, maka Islam ghellâ' molaè mendekati kesempurnaan. Orèng maso' aghâma Islam bilâ ampon iman, yakin ka Allah, yakin kepada Kanjeng Nabi, yakin kepada hari kiamat, yakin jhâ' mon neng è dâlem kobhurân ponèka bâdâ sèksa, yakin jhâ' mon neng è akhèrat paghi' bâdâ sèksa, yakin jhâ' mon neng è akhèrat paghi' bâdâ sowarghâ, yakin jhâ' mon neng è akhèrat paghi' bhâkal apangghi bân Kanjeng Nabi bân ru-ghuru, yakin jhâ' mon neng è akhèrat ghu'-lagghu' bhâkal bâdâ è sowarghâ, sè è sowarghâ ponèka tanpa biaya. Sowarghâ nèka tanpa biaya pon, gratis kabbhi pon. Mangkana rèng lakè' rè rogi manabi binè duwâ' neng dhunnya. Rogi, mon ca' engko' lho ya, karna engko' ta' andi'. Rogi. Apa ma' rogi? Abinè duwâ' neng è dhunnya, nambu abâlânjhâ. Bhender. Nambu mellèyaghi, nambu ghâbâyaghi, nambu mellèyaghi acan. Mon tadâ' acan ta' seddhâ' jhâ' neng dâpor. Rogi mon ca' engko'. Ya, rogi. Karna di akhirat nanti, neng è sowarghâ ghu'-lagghu', rèng lakè' sè andi' binè sèttong ponèka, binèna 40 bidadari. Atamba binè dhibi' sèttong, berarti 41. La binè sèttong ghellâ', ya, sè asalla odi' neng è alam dhunnya amèro'an. Ta' bârâs ro jhebbhâ ro. Neng dhunnya jhebbhâ, sè lakè' kabhendherrân ta' andi' bhândhâ. Beddhâ' sajhâng-lanjhâng beddhâ' bâji sè èangghuyyaghi. Jhebbhâ. Kalambhi ta' kellar aghi. Ya, Jong, ta' kellar mellèyaghi. Rok dâlem èjhâi' sajhâng-lanjhângnga. Tekar ta' ètemmo jhâi'na. Ya, lagghu'-lagghu' bilâ apolong èberri' hadiah bidadari bân Allah Ta'ala 40, sè sèttong ghânèka lebbi raddhin katèmbhâng bidadari sè bâdâ neng è sowarghâ. Kenapa? Karna lambâ' toman jhubâ' odi' neng è alam dhunnya. Mangkana ta' osa kobâtèr rèng jhubâ'. Rèng jhubâ' ta' osa kobâtèr. Ghu'-lagghu' raddhin. Apa di antaranya jhubâ' neng è dhunnya? Èngghi panèka sacara zahir, biyasana bettès mulus, panowen. Bettèssa panowen, bânnè bugigga sè panowen, bettèssa. Mowana panowen, dâdâna panowen, ya. Ca'èpon kacopo' burca' ta' bu-ambu, budun ta' bu-ambu. Jhubâ' neng è dhunnya, tapè neng è akhèrat èghântè'èn, bhâkal èghântè'èn dhâddhi orèng sè palèng raddhin. Moghâ-moghâ teppa'a ka rèng Demmangan, amin. Bân Bâtosarè, amin. Rogi. Dhâddhi dinah la ta' osa bâng-tatabâng binè duwâ'. Tao? Ghu'-lagghu' gratis neng è akhèrat, neng è dhunnya nambu abâlânjhâ, nambu abâlânjhâ ini. Ya, mon bân bâjârna bâk cokop, bân padâ ghunèng 100.000 bân bâjârna. Saladhâ ya sabulân. 100.000 sabulân, bâlânjhâna dâremma sè binè. Abinè duwâ'. Tapi, ta' bisa. Dhâddhi, para tarètan sè samè molja, dhâddhi ghânèka kalamon empèyan panèka ampon disempurnakan, ditingkatkan lagi, Islam èpagenna' bân iman. Maka bhâjângnga sampèyan disertai keimanan. Allahu Akbar, parcajâ jhâ' mon paghi' bâdâna sèksa neng dâlem kobhur, khoso' la, tako' la ka Allah Ta'ala. Khoso' solat, solatta. Apasa neng bulan suci Ramadan dengan serta keimanan. Apasa la saarè bhenteng, makè bâdâ rèng aghudhâ neng è lorong, iming-imingin ènoman ès seger-seger, karena iman kepada Allah, powasana makè ngeccor kowat. Ini corpot. Mon corpot lècèk nyamana, ya. Makè ngeccor neng è bangunan, makè masang kaju neng attas bungko, kowat. Mon èsertaèn iman. Ya, mon bân ta' ngangghuy iman, apasa mon terro kowat ghâmpang, tèdung. Tèdung la. Marè sahur, marè sobbhur, tèdung, jâgâ kol 5.30. Kan la maghrib. Ya. Malem mella'. Ajhâlân ngabâk buru. Makè kocèng kowat mon dhâ' kana' apasa kana'. Mon èsertaèn iman, para tarètan sè samè molja, akan sempurna semua ibadahnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. La, marè mapan pon imanna, tingkataghi takwa dâ' ka Allah Ta'ala. Islam, iman, takwa dâ' ka Allah Ta'ala. Bilâ la ampon iman disempurnakan, ditingkatkan lagi, ètambâi polè ketakwaan ka Allah Ta'ala. Dah, bilâ la sholatta ibadana orèng Islam sè beriman, orèng Islam sè takwa dâ' ka Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Panèka pèra' Allah sè bâdâ, yang lain tidak ada. Dhunnya ta' paddhâng. Orèng mon bânnya' dhunnyana ghuru, rèpot sè imanna takwa ka Allah Ta'ala. Ollè ghi' buru andi' montor Fortuner misalla, otabâ Alphard misalla. Ya. Sampèyan abhâjâng, Allahu Akbar, buru na'-kana' rèng-cèrèngan, adhu, berrèt kabbhi marèna montor. Bârâmpa abhâjâng enga' ka montor berrèt. Rèng binè' laèn, mon ta' èsertaèn iman bân takwa. Laèn. Allahu Akbar, ojhân korudhu, korudhu, korudhu. Adhu, kathok ta' ètolong. Arèya. Ghânèka bhâjângnga bânnè bhâjângnga orèng sè iman takwa, hanya sekedar Islam. Allahu Akbar, adhu, cangkaro' ta' ètolong. Jhâ' cangkaro' sè èkaberrâ' bârâmpana bhâjâng, jhâ' nga'-kènga' la cangkaro' jiyâ kadâ'. Ta' osa nga'-kènga'. Cangkaro' èkaberrâ', kathok èkaposang, adhu, dâ' emma' arèya. Ghânèka nyamana bhâjângnga orèng, bânnè bhâjângnga orèng iman. Dhugghâ, ya. Dhugghâ. Tingkataghi, ya, jhâ' pèra' Islam malolo, ya. Iman, takwa ka Allah Ta'ala. Takwa bâdâ duwâ', bâdâ takwa alaniyah, bâdâ takwa ala sirri. Takwa terang-terangan, takwa sè ta' paddhâng. Neng kadhibi' abâ' tako' dâ' ka Allah. Neng nya'-bânnya'an orèng abâ' tako' dâ' ka Allah. Mon karo ghun kan Islam saja, tapi tidak mempunyai pangkat dan tingkat ke atas menuju ketakwaan, mungkin orèng panèka hanya bisa takwa dan takut kepada Allah è nalèkana bânnya' duwâ'-duwâ'ân. Duwâ'-duwâ'ân. Conto? Mon ta' acontoaghi rè ta' jelas, jâ. Nabila bân Hafiz, conto rè pèra'. Iyâ, conto. Mon neng nya'-bânnya'an orèng, Hafiz nondhu' ta' ngabâs sakalè ka Nabila. Nabila sabhâligghâ, nondhu' tèghâr noro' jahil. Hah? Ketika wâ'-duwâ'ân neng è jhurâng lemmes, olahraga ghu-lagghu marè bhâjâng sobbhu, adhu, la gandhèngan tanang duwâ' jârèya. Gandhèngan tanang. Cè' adhuna ngabâssaghi Nabila bân Hafiz, persis kata'. Kata' kan kènè'an sè lakè' romon kata'. Ghânèka conto, Bil. Conto. Mangkana mon orèng sè pajhât lakar ongghu-ongghu bertakwa kepada Allah, maka takwana panèka tako' dâ' ka Allah, baik secara terang-terangan maupun secara abâ' neng bi' kadhibi'. Èolangna polè, bilâ la Islam disempurnakan dengan keimanan, insyaallah bhâjângnga ta' bhâkal lattel. Lattel, apa polè èsamporna'aghi dengan ketakwaan kepada Allah. Begitu mendengar salatu wassalamu alaik, arowa persiapan salatu wassalamu alaik, bânnè jâgâ'ân rèng tèdung rowa. Persiapan Shalatu wassalamu alaik. As-shalatu, dhinèng bânnya'-bânnya' rahmat. Assalamu, bân dhinèng bânnya'-bânnya' kabhâjhrâ'ân, kasalameddhân. Alaik, tettep attas Kanjeng Nabi Muhammad. Bâdâ artèna rowa. Ya, bâdâ artè. Shalatu wassalamu alaik ya imamal mujahidin. Wahai pemimpinna mujahid-mujahid perang, sè ngamimpin perang, sè membela agama, sèra Kanjeng Nabi Muhammad. Bânnè salata salaman tellik, bânnè. Jârèya. Biyasana rèng aghâ' kalowarga rèya jârèya. Rèng aghâ' kalowarga mon la tellat bâlânjhâ nga' jârèya la. Ka sè lakè' salata salaman tellik. Man tellik sè aghigir, sè aghigir ka rèng lakè' jârèya. "Omma, Ka', bâlânjhâna, Ka'." Kakan iyâ dâ' iyâ, jârèya rèng la kakan la bangkrut, aghigir nyèngghâ, Pak. Makana, jadi kalau sudah Islam disempurnakan dengan keimanan, ketakwaan kepada Allah Ta'ala, maka sholatnya ta' bhâkal cèk. Sholatnya akan tepat waktu. Dan sholat akan diutamakan. Sholat bhâkal menjadi keutamaan daripada pekerjaan-pekerjaan yang lainnya. Mon la andi' Islamma bhâghus, imanna bhâghus, taqwana bhâghus. Siap la begitu shalatu wassalamu alaik, siap. Adon-don lamon parappa'na alako, misalnya parappa'na alako alot-cellot neng è sabâ, la abecco, èbersè cellotta kabbhi, èbukka' lebbâr sè nya' cellotta. Èghântè'èn sarong sè ta' najis. Nèka nyamana ampon molaè persiapan untuk menempatkan waktu panggilan menuju Allah. Ngartè? Ta' samporna. Tingkattaghi jhâ' pèra' ghun kan Islam malolo. Sampè' iman panèka pabhâghus, takwa dâ' ka Allah pabhâghus. Ayolah, mon la orèng Islam panèka tako' ka Allah. Mon la Islam panèka tako' ka Allah Ta'ala. Ayolah, mon ghi' bâdâ na'-kana' mellè Hongkong 500 ngala' duwâ'. Orèngnga ta' tao, ghânèka nyamana Islam sè ta' èsertaè takwa. Sè dhâghâng sapè, ya, ghi' co-ngocowan ka orèng. Bârâmpa sapè, Ka'? 10, ya. 10, ya, Ka'? Wih, ta' ollè, jhâ' rèng rèya ghellâ' ètabâr 15, padahal dâ' rèng nabâr sakalè. Ghânèka nyamana Islam sè ta' èsertaè takwa dâ' ka Allah Ta'ala. Ma' tèpang sapèna, Ka'. Bâ'na mènta larang, boh. Sèngko' ta' malarat ngara. Ngajhârin sapè ajogèt, ya ajogèt jârèya. Ngarèken èpanoro' 17 Agustus, tadâ' remma jârèya èpanoro' apargoy ngara sapè jârèya. Ghânèka nyamana Islam ta' èsertaè, mon jhât la marè tabulosok, ngembârâ marè tabulosok. Jhâ' ngoca' malarat sè ngalatè jogèt, ya ta' osa. Congo-congowan. Dhâddhi, mon la orèng panèka para tarètan, kaulâ yakin, kaulâ yakin, pon. Bilâ orèng panèka ampon meningkat imanna, bilâ orèng ampon meningkat dâ' ka takwa, panèka orèng pon la ta' osa soro sakabbhi'na. Sè asalla orèng panèka ghun abhâjâng kadhibi' neng è compo', tapè semakin meningkatkan belajar, menambah keimanan ka Allah Ta'ala, menambah ketakwaan kepada Allah Ta'ala, maka sholatta orèng panèka ta' osa soro. Ketika ada panggilan adzan, siap untuk melakukan sholat berjamaah. Kenapa? Karena sholat berjamaah panèka buwânna, èssèna, ghânjhârânna ta' padâ bân sholat kadhibi'. Mon berjamaah can Lè Asban rowa 27, can Lè Asban mon adzikir 27 dârâjhât, ta' padâ bân dârâjhâddhâ orèng abhâjâng kadhibi' neng sadârâjhât, jhâu katèmbhâng bân sholat berjamaah. Berjamaah, berjamaah panèka bânnè pèra' nong sobbhu bân maghrib isya tok. Dhuhur kodhu berjamaah, asar berjamaah, sampè' dilengkapkan semua. Sholat sè lèma bâkto panèka dilakukan dengan sholat berjamaah. Jhâ' enga' berjama'ana na'-kana' dhât-ngodâdhân, binè' lakè' rè padâ. Mon na'-kana' sholat berjamaah, jhâ' rèng la tao, jhâ' la mo'alik la ghellâ'. Dhu arapa dâteng ka langghâr, dhing la raka'at terakhir dâteng. Arèya mon dhât-ngodâdhân. Jhâ' nga' jârèya, Cong, sempurnakan dari awal takbiratul ihram, ikut imam. Bâdâ kancana ghâjâ', jhâ' la ghâjâ', jhâ' bhârengngèna ghâjâ', langsung bâ'na mengikuti imam takbiratul, ma'lè ollè 27, mon la imam korang saraka'at, bâ'na noro' dhâddhi makmum, maka ghânèka ta' samporna 27 dârâjhâddhâ. Ta' samporna. Ayo. Ghânèka sangona abâ', ma'lè abâ' tidak tenggelam ke dalam bumi yang paling dalam, ma'lè ta' èpes-kèpessaghi bân essèna bhumè, yakni malaèkat Mungkar bân Nakir monèka, sempurnakan Islam kita, èsamporna'aghi kalabân kaimanan bân ketakwaan dâ' ka Allah Ta'ala. Ta' cokop kalamon abâ' ponèka ghun ghân, ta' cokop. Dhâddhi, mon ghân Islam ponèka ta' cokop, ta' andi' sango ghi' abâ' rè. Ghi' ta' andi' sango. Dâ' remma carana, ayo belajarlah ningkattaghi polè. Lah, tempat belajar di mana? Masa sampèyan ghi' ngeppè'a buku ka langghâr ghulâ? Ta' osa. Cokop ajhâr lèbât majelisan, cokop ngèdingngaghi lèbât pertemuan rutinan, baik Senin maupun malem Rebbhu. Mangkana ca'na neng è pelajaran, ponapa tojjhuwân shalawat nariyah ka'dhissa' bhâkal èghâmpangngaghi menerima tuntunan-tuntunan, ajaran-ajaran bhâkal èghâmpangngaghi, maksodda ghâmpang, ghâmpang narèma, ghâmpang maso'. Ghâmpang maso'. Dhâddhi, ketika dididik, ketika diberitahu ayat-ayat Al-Qur'an, firman-firman Allah, hadis-hadis Nabi, ketika èpakalowar, sampèyan panèka ghâmpang narèma. Oh, iyâ. Oh, iyâ. Tapè mon shalawat nariyana ghi' ta' samporna, ketika bâdâ orèng abu-dhâbu, maso' ka sè kangan, kalowar ka sè jhâr ta' maso' ka lem atè. Mon pon maso' ka lem atè, berarti sampèyan ampon molaè èbimbing bân Allah Ta'ala, berarti sampèyan ampon molaè mapan atèna, aèssè ennorra Allah, aèssè ennorra Kanjeng Nabi Muhammad. Kèng mon ghi' aèssè ennorra iblis, kèng mon ghi' aèssè ennorra sètan, maka atè ponèka ghi' ta' ghellem bisa narèma fatwa-fatwa, ghi' ta' ghellem bisa narèma tausiyah-tausiyah, ghi' ta' ghellem bisa narèma pidatoan-pidatoan, baik pidatoan ponèka dhâri ghuruna panjhennengngan dhibi' maupun dhâri orang lain. Cara kaulâ bân sampèyan kaangghuy meningkatkan keimanan, ketakwaan ka Allah Ta'ala ponèka, panjhennengngan belajar cinta kaadâ' dâ' ka seorang, belajar cinta kaadâ' ka seorang kiya. Mon la panjhennengngan ampon bisa cinta ka kiyaè, bhâkal cinta ka Kanjeng, mon la cinta ka Kanjeng Nabi, bur-leburrâ Kanjeng Nabi bhâkal èkacinta sampèyan. Napa bur-leburrâ Kanjeng Nabi? Ngalaksana'aghi parèntana Allah. Pabânnya' maca nèka bur-leburrâ Kanjeng Nabi. Mon sampèyan ampon satèngka' ghulina shalawat sè èbâca, ghânèka tandhâ rasa cinta dâ' ka Kanjeng Nabi. Yâ, mon kalowar ka dâlem, begadang jangan begadang nèng è bungkona, arèya atèna ghi' ta' èssè himmah. Ghi' ta' èssè hidayah. Tungkaripit, ahai tulang bawang, kalowar ka dâlem, nèng è dâpora, sampè' ka ambèra. Sè lempo mon la ngèpè', ngarotho' ka lang-tolang. Mon èkèpè' sè lempo, ngarotho'. Enga' adi ghi' buru, dhika arè tao Dani, adi tang kanca lempo, toju' sajhângka' pas ghi' dhibi'in. Èberri' bakso pa'-empa' ghi' buru, baskom langsung èambi'. Mon ècèccè' adi jiyâ ngarotho', bân. Ngarotho'. Dhâddhi, mon èssèna bân niyat atè panèka ghi' ta' èssè shalawat, ghi' ta' èssè kacintaan ka Kanjeng Nabi, maka lèsan panèka ghi' ta' salpa' ashalawat ka Kanjeng Nabi. Mangkana ghulâ ngajhâri ka jamaah shalat nèka, ngajhârin shalawat tibbil qulub, ngajhârin shalawat Busyra, ngajhârin shalawat Fatih, ngajhârin shalawat-shalawat sè laèn. La ghâruwa malè panjhennengngan locèr lèsanna, locèr jhilânna, panèka napa? Ngalocèrraghi kacintaan dâ' Kanjeng Nabi Muhammad. Dhâddhi, kalamon panjhennengngan panèka ampon locèr jhilânna, bilâ panjhennengngan panèka takerjhât bhâkal aobâ. Bhâkal èkalicek, èghettak bân bhârengngan. Allahumma sholli sholatan. Kan nyaman kèdingnga mon nga' jârèya. Iyâ, nyaman, toh? Nyaman. Iyâ, iyâ. Èghettak polè. Wah! Sallallahu ala Muhammad. Sengka sè aghettak polè, iyâ. Ta' kèra èli-bâli, jâ. Coba pas ghettak polè, dor, pala' rajâ. Bo, èli-bâli jârèya. Èli-bâli, bâ, nongkon èli-bâli. Sènga' ghânèka pasal pa' asambhung ka Kanjeng lèbât, yâ, dikiliki koncona, yâ. Didik. Allahumma sholli sholatan. Yâ. Kor jhâ' Kalimantan Selatan, bân. Bhâteng ko, bân. Ollè, yâ. Dhâddhi, kalamon pon ajâwâb enga' ghânèka berarti sampèyan ampon molaè salpa', berarti andi' rasa cinta ka Kanjeng Nabi, cinta ongghuwân ka Kanjeng Nabi ampon. Atau palèng bhunten lafat Allah, takerjhât lafat Allah. Rèng lakè' kadhâng jhâr-ajhâr, èkalicek bân na'-kana' rowa dhâng-kadhâng pokang. Hi, molana jârèya la. Dâ' tasan songennè' jâ marè jârèya. Ghu-lagghu ngoca' pokang lem-malem laèn jârèya la. Sènga', yâ, ta' ollè. Palocèr lèsan kita asholawat dâ' Kanjeng Nabi Muhammad. La, la tètènèn. Coba rassa'aghi ka sè lakè'. Kadhiyâ Bu Rika, contona ngocèk sambel, kan la nyaman sambella Bu Rika. Nyaman la mon can ko' cocok la ka engko'. Pas èsartaè shalawat, "Allahumma sholli sholatan kamilatan." Kor jhâ' kaloppaèn, jhâ' ket-tekket, bella dhâggi' cobika. Mon ta' kèra bella dhâggi' cobika. Sabiyasa bhâi, sabiyasa. Ghânèka atamba nè'mat, atamba seddhâ', atamba kasennengngan karna èsambhungngaghi ka Kanjeng Nabi Muhammad. Coba la rèng binè' adhândhâna beddhâ' rèya, sambi maca shalawat, makè beddhâ'ân. Makè beddhâ'ân. Beddhâ' gintalan ro. Bu, asinar jârèya. Kala beddhâ' pon sè ta' èbâcaè kala. Ongghuwân kala. Coba mon ta' parcajâ. Sambi alir sampèyan è kacana. Maca shalawat sambi beddhâ'ân. Kèng-kèng jhâ' palopot, jhâ' pateppa' ka kopèngnga, jhâ'. Mon nyaman maca shalawat, èr-lè'èr sè beddhâ' yâ, pastè. Pèngghir matana beddhâ' kèya. Dhi' pèra' pèpèna malolo pèngghir matana, jhâ'. Shalawatin. Sakabbhina bilâ èshalawatin akan menampilkan sebuah cahaya nur dari Allah sè èbâghi dâ' Kanjeng Nabi Muhammad. Acella'an asholawat, mella' matana tèra'. Mella' matana tèra'. Alipennan èshalawatin. Yâ, aghellâ' ka orèng. Tèra'. Tèra'. Can kanca ghulâ Kè Malik, mon bibirra mèra rowa, enga' apa buah naga? Enga' buah naga. Mon ta' enga' buah naga, mon ta' kèra pasang kabbhi, jâng. Nè' sakonè' rowa mon alipennan ta' sator del pokandel, alipennan ta' kèra boh. Tèkèr sengka sè abânta. Entara dâ' ma, bân? Entara ka bâbâ, mane-man kalipenna. Kotor. Ghi, dhâddhi, torè abâli polè ka Islam, iman, takwa. Mon la Islam mapan, imanna mapan, takwana mapan, makè lipenna mapan. Lipenna bèr-lèbèr, yâ, dâ' maso' ka bâsaghi. Dâ' iyâ, masih muda aja. Jhâ' mèra ghi, kènè ngarè marè ngakan duwâ'. Moghâ-moghâ panjhennengngan ngaollè hidayah. Ngaollèya sè tello', yang ghellâ' Islam, iman, takwa dâ' ka Allah Ta'ala. Moghâ-moghâ manfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد. اللهم يا رب سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد. أسألك من سيدنا محمد أن تصلي على سيدنا محمد وأن تحببنا محمدا صلى الله عليه وسلم، وأن ترزقنا المتابعة لسيدنا محمد، وأن ترفع الحجاب بيننا وبين سيدنا محمد، وأن تجمع بيننا وبين سيدنا محمد في الأول والآخر والظاهر والباطن والسر والعلانية واليقظة والمنام والحياة والممات في الدنيا والآخرة في لطف وعافية. اللهم لا تؤاخذنا بالجزيرة وأصلح لنا العلانية والسريرة يا الله. Kompollaghi kita sadhâjâ, Ghustè, sarengngan beliau Kanjeng Nabi Muhammad. Ya Allah, parèngè hidayah kita sadhâjâ, Ghustè. Hidayah sè langsung dhâri ajunan, hidayah sè èparèngaghi dâ' ka para nabbhina ajunan, utamaèpon Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pasalamettaghi kita sadhâjâ, Ghustè, dhâri alam dhunnya kantos ka alam barzah, alam akhèrat. Ya Allah, akowaghi kita sebagai kabulâna ajunan sadhâjâ, ya Rabb. Akowaghi kita sebagai ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, pacinta'aghi kita sadhâjâ, Ghustè, dâ' ka para ulama'na ajunan, walina ajunan, nabbhina ajunan, sopajâ kita sadhâjâ atè panèka dhâddhi atè sè lemmes, sè lempu', sè sadar, sè ta' kerras. Bân moghâ-moghâ ajunan ngobâ'â dâ' ka kabâdâ'ân kita sadhâjâ sè asalla kita korang mapan dâ' ka ajunan, korang mapan dâ' Kanjeng Nabi, pamapannaghi, Ghustè, pamapannaghi bân pabhâghusaghi, Ghustè, ya Allah. Kita terros salamet sadhâjâ, kita terros saè sadhâjâ odi' è alam dhunnya kantos ka alam akhèrat, dan bahkan sampè' bâdâ è sowarghâna ajunan, kita terros salamet sadhâjâ, Ghustè. Na' poto kita pasalamettaghi dhâri parbuwatan-parbuwatan jahat dâ' ka ajunan, parbuwatan maksiat dâ' ka ajunan. Pasalamettaghi sadhâjâ ana'-ana' poto kita dhâri kamongkaran, dhâri kadzaliman, dhâri parbuwatan-parbuwatan sè ta' èridhâi ajunan, sè ta' èridhâi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ridhâi kita sadhâjâ, Ghustè. Ridhâi kita sadhâjâ, Ghustè, sebagai ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. إنك على كل شيء قدير. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. غير المغضوب.